Witam w kolejnym odcinku z podróży wzdłuż wschodniej granicy Polski. W poprzednich odcinkach mogliście zobaczyć przygraniczne tereny województwa podkarpackiego i lubelskiego. W tym odcinku kontynuujemy podróż przez województwo podlaskie wzdłuż granicy z Białorusią. Penetrując po drodze Puszczę Knyszyńską i Augustowską, docieramy na Suwalszczyznę i odcinek granicy polsko-litewskiej. Tereny te obfitują w wiele ciekawych atrakcji i niesamowitych historii. Sprawdzimy też, czy strefa Schengen na granicy z Litwą jeszcze w praktyce w ogóle obowiązuje. Na wstępie dziękuję wszystkim patronom i osobom, które wspierają ten kanał, bo to właśnie dzięki Wam mogą powstawać filmy takie jak ten. Po obejrzeniu tego materiału możesz też zostawić komentarz taktyczny dla zasięgu. Z Krynek udajemy się wzdłuż płotu granicznego do Usnarza Górnego. Ta miejscowość jakiś czas temu była na ustach całego świata. To tutaj oficjalnie zaczął się ten cały kryzys z inżynierami, doktorami i wszelkiej maści uchodźcami. Pamiętacie pewnie wszyscy te pierwsze obrazki, kiedy to przez wiele dni grupa uchodźców koczowała na ziemi niczyjej pomiędzy Polską a Białorusią. Te zdjęcia obiegły cały świat i po tym wydarzeniu Polska zaczęła stawiać tą barierę, która stoi tutaj dziś obecnie. W pewnych momentach publiczna droga przebiega dokładnie przy barierze, dosłownie kilkadziesiąt metrów od niej. Każdy może sobie tutaj podjechać i to wszystko zobaczyć. Kilka kilometrów od Krynek leży miejscowość, która w 2022 roku była na ustach całego świata. Usnarz Górny. To tutaj zaczął się medialny kryzys uchodźczy w naszym kraju. Usnarz nie jest wsią typowo turystyczną, dlatego wygląda to nieco inaczej niż na przykład Kruszyniany albo nawet Krynki. Tak wygląda remiza wiejska. Tutaj chyba trzymają samochód pożarniczy. Jest też, widzę, świetlica. Mnóstwo domów, które wyglądają, jakby się miały za chwilę zawalić. No ale to jest właśnie urok Podlasia. Czuć tu wszędzie ten zapach drewna. Tutaj ruiny prawdopodobnie starej kaplicy, bo tak jest to zaznaczone na mapie. I jakieś gospodarstwo. Tam w oddali widać płot, barierę i ona przebiega już tutaj zaraz za wsią. Stąd mieli ludzie naprawdę niedaleko do centrum wydarzeń, które odbyły się tutaj 3 lata temu. Jeżeli ktoś szuka dzikiej podlaskiej wsi, tak trzeba przyjechać do Usnarza. Tu jest naprawdę niesamowity klimat. Jest to zdecydowanie jak na razie najdziksza wieś przygraniczna, jaką minęliśmy na tej trasie, co nie znaczy, że nie urodziwa, bo naprawdę jest tutaj super, ale przypomina mi to białoruski klimat. No tu jest w sumie gorzej, bo na Białorusi te drogi chociaż były równe, a tutaj jedziemy tym traktem królewskim po kocich łbach. Wszystko się telepie, ale te domy są niesamowite. Tutaj żywcem wyjęte jakby z epoki sprzed 100 lat. Niektóre już się walą, mają dziury w ścianach. Do tego te kwiaty, polne wiejskie kwiaty i studnie. Przed każdym z domów jest studnia. Coś pięknego. Żyją tu chyba ostatni mieszkańcy i oni nie spodziewali się, że znajdą się w centrum opinii publicznej. Przez kilka miesięcy cały świat mówił o Usnarzu. I co z tego zostało? Nic. Dziś pobudowano mur, a wszyscy zapomnieli o tej wsi. Nie czerpie ona profitów z turystyki, tak jak chociażby Kruszyniany. Kolejny z 2 meczetów tatarskich w Polsce znajduje się w Bochonnikach. Ten jest sporo mniejszy, koloru brązowego, więc nie robi takiego wrażenia jak w Kruszynianach. W 1679 roku z nadania króla Jana III Sobieskiego żołnierze tatarscy zostali osiedleni w Bochonnikach. Jako że nie miał im z czego zapłacić żołdu, tak nadał im tutaj ziemię. Powstał więc meczet, cmentarz, czyli mizar. I dziś ten meczet jest nadal używany. Jest też dom pielgrzyma, w którym odbywają się różne tańce tatarskie, z tego co tutaj widzę. No i kilka pomnikowych głazów. Ta wieś jednak nie jest tak komercyjna i turystyczna jak Kruszyniany. Nie ma tutaj eleganckich agroturystyk. Jest widać jakiś zajazd u Mahmeda. Można w nim skosztować kuchni tatarskiej. No i to w zasadzie wszystko. Dom pielgrzyma również oferuje jakąś kuchnię, ale jest on dzisiaj nieczynny. No i poza tym to tak wygląda dość dziko.
Dziś będziemy spać w bardzo niezwykłym miejscu, pod cmentarzem tatarskim. Ale jako, że robi się już ciemno, tak cmentarz pokażę Wam rano. Szwendając się po lasach, szukając dawnych cmentarzy, udało się nazbierać okazałych rydzów, a także kurek i nawet kozaka. Stąd rydze zaraz wylądują na patelni, a kurki posłużą jako dodatek do śniadaniowej jajecznicy. Ideą tego kanału jest tanie podróżowanie. Żeby było tanio, warto więc wykorzystywać zasoby natury. Stąd jeżeli znajdziemy grzyby, jakieś owoce leśne, tak warto je zebrać i zjeść. Pewnie jesteście ciekawi, co można zjeść lokalnego na Podlasiu. Podlaskie dania to oczywiście kartacze i kiszka ziemniaczana. Jako że akurat to mi nie smakuje, tak tego Wam nie zaprezentuję, ale za to zobaczcie, co mamy dzisiaj w kamperowym menu. Rydze zebrane w podlaskim lesie, usmażone przed chwilą na maśle. Oczywiście do rydzów obowiązkowy trunek z Podlasia, bimber, duch puszczy, wędzony gdzieś w Puszczy Białowieskiej lub Knyszyńskiej. Lokalne piwo jagiellońskie, podlaski lager. Wiem, że to niektórym może nie pasować, bo jest tutaj logo klubu piłkarskiego z Białegostoku. Jako że ja się piłką nożną nie interesuję, interesuje mnie wyłącznie smak piwa, stąd dla mnie jakieś tam waśnie kibicowskie nie grają żadnej roli. No i orężada oryginalna z Krynek. No i przede wszystkim sękacz podlaski. Niestety te sękacze teraz tanie nie są, bo za taki malutki fragmencik trzeba zapłacić co najmniej 15 zł. Na Podlasiu jest jeszcze popularne jedno ciastko, Marcinek. Niestety nie udało mi się go zakupić jak do tej pory, bo gdzieś wszędzie są braki. O świcie ruszamy na cmentarz. Obecnie w Bochonikach mieszka mniej niż 100 osób, a samych muzułmanów jest tylko kilkunastu. Jednak cmentarz, który znajduje się na wzgórzu za wsią, jest bardzo okazały i rozległy. Świadczy więc o tym, że społeczność tatarska na tych terenach była bardzo liczna. Nowe groby umiejscowione są głównie na obrzeżach cmentarza. Jak widzicie, zamiast krzyży są półksiężyce z gwiazdą i inskrypcje nagrobne są w dwóch językach, polskim oraz arabskim. O tym, że Tatarzy bardzo dobrze zasymilowali się z polskim społeczeństwem, świadczy chociażby fakt, że służyli od wieku w Wojsku Polskim. Zobaczcie, tutaj jest nawet zdjęcie w polskim mundurze wojskowym i starsze groby, które znajdują się na wzgórzu, są już typowo kamienne tatarskie. Zarówno na tym cmentarzu, jak i w Kruszynianach po nagrobkach widać, że bardzo wiele osób zostało urodzonych na terenach dzisiejszej Białorusi, czyli ci Tatarzy jako Polacy musieli zostać przesiedleni po II wojnie światowej chyba na też te tereny. Pewnie zastanawiacie się, co dzieje się z ciałami nielegalnych imigrantów. No bo jak wiadomo, nie wszystkim udaje się dotrzeć do upragnionych Niemiec. Część z nich zginie gdzieś po drodze w Puszczy Białowieskiej, Knyszyńskiej, utopi się w granicznych rzekach Bug, Świsłocz. Te ciała muszą być wtedy pochowane na koszt państwa polskiego i są chowane m.in. tutaj. Nielegalni imigranci, którzy nie dotarli do upragnionego raju, zostali pochowani tutaj w rogu cmentarza. Oczywiście jest to jedno z wielu miejsc pochówków, ale to jest chyba najbardziej słuszne, no bo są to w większości, zdecydowanej większości wyznawcy wiary muzułmańskiej, stąd leżą w ziemi obok swych braci i mają stosowną tabliczkę z półksiężycem i gwiazdą, a nie tak jak na przykład na cmentarzu chrześcijańskim w Terespolu, gdzie na ich grobach stawia się krzyż, bądź chrześcijański, bądź prawosławny i to chyba raczej nie przystoi wtedy muzułmaninowi. Niektórzy z imigrantów są pochowani jako NN, nie znaleziono przy nich żadnych dokumentów, stąd nie wiadomo, kto to może w ogóle być, ale historie niektórych są znane. Tak jak tutaj Ahmad al-Hassan, 19-latek, który utonął w Bugu 19 października 21 roku, znaczy się wtedy znaleziono ciało. Grób oznaczony jako NN, te zwłoki znaleziono w lesie pod Kuźnicą. Kolejny Mustafa, lat 37, zmarł z wychłodzenia w okolicach Gródka. Ciało znaleziono w lesie.
Mamy tu też jeden grób dziecka, Harikari. Ta sprawa była bardzo głośna. 6-miesięczne, nienarodzone dziecko, które zmarło w łonie matki Kurdyjki z Iraku, która oczekiwała w tutejszych lasach na lepsze życie. Matka tego dziecka, Avin, zmarła 3 tygodnie później w szpitalu w Hojnówce, a jej ciało zostało przetransportowane do Iraku. Ale w większości ciał nie transportuje się w miejsca tam, skąd pochodzą, gdyż rodzin nie stać na ich sprowadzenie. Dlatego są chowane na ziemiach polskich na koszt państwa polskiego. Ahmed Reda, Jemeńczyk, lat 20, znaleziony w Puszczy Białowieskiej. Siding Musa z Sudanu utonął w rzece Świsłocz. Ciało leżało w rzece ponad 3 tygodnie. Najnowszy grób pochodzi z kwietnia 25 roku. Adama Isang Mahomeda, 22-latka. Jedną z pierwszych znanych ofiar tego kryzysu migracyjnego był Ahmad Al-Hassan, 19-latek, który wraz z kolegą został wepchnięty do Bugu przez białoruskich pograniczników. Jego kolega przeżył, przepłynął na stronę polską, zaś Ahmad utonął i jego ciało zostało następnie wyłowione z rzeki i złożone tutaj. Zmarł 19 października 2021 roku. Moim zdaniem nie należy winić tych chłopaków za to, że chcieli lepszego życia, chcieli dostać się do Europy. Winić należy system, który rozdaje pieniądze za darmo osobom, które na przykład nie pracują. O czym wieść niesie się szeroko w krajach Afryki i Azji, stąd oni będą tutaj ciągle przyjeżdżać, dopóki ten socjal będzie rozdawany. Winić też należy system, który doprowadził do tego, że ci migranci mogą sobie swobodnie podróżować do Białorusi, po czym próbować forsować naszą granicę. No chociażby nawet Łukaszenka wielokrotnie wyciągał rękę do Polski i chciał prowadzić jakieś rozmowy, zaś polscy politycy jak zaklęci powtarzają, że żadnych rozmów nie będzie. Obrazili się po nieudanym zamachu stanu na Białorusi i zamiast dogadać się jakoś z naszymi wschodnimi sąsiadami, pomijając fakt, jakie zdanie o nich możemy mieć, myślę, że lepiej byłoby się dogadać tak, aby ci migranci do nas nie napływali, niż budować mur za 1,6 miliarda złotych i utrzymywać go za kolejne miliardy każdego roku, już nawet nie licząc dodatkowych kosztów w postaci utrzymania tego wojska, Straży Granicznej w olbrzymich liczbach. Ale przypomnijcie sobie film Miś. Była tam taka słynna scena, kiedy to rozmawiają o tym misiu, że chodzi o to, żeby ten miś był jak największy i żeby jak najwięcej kosztował. Bo jak będzie okazały, tak nikt nie będzie pytał, ile on kosztował. No i przy okazji, im on jest droższy, tym więcej można ukraść dla siebie. Myślę, że podobna jest sytuacja tutaj z murem, no bo gdyby dogadać się z Białorusią i ci uchodźcy by nie napływali, tak nie byłoby budowy muru, nie byłoby budowy zapór technicznych, no i nie byłoby wałów, które przy tej okazji można zrobić. Dla mnie wszystko jest jasne w tym temacie. Z Bochonik udajemy się do Sokółki. To największe miasto w tym rejonie, jest siedzibą powiatu, a słynie przede wszystkim z produkcji sękaczy, to stąd pochodzi słynny sękacz, oraz sanktuarium świętego Antoniego Padewskiego. W tym kościele z 1848 roku dokonał się niedawno cud. W 2008 roku Najświętszy Sakrament zamienił się w skrzep krwi Chrystusa. I ten cud został uznany jako jedyny w Polsce cud eucharystyczny. Po tym wydarzeniu Kościół został podniesiony do rangi kolegiaty, no i obecnie przyciąga pielgrzymów z całej Polski. Odbijamy na chwilę od granicy, aby odwiedzić pewien tajemniczy obiekt ukryty w lasach Puszczy Knyszyńskiej. W latach 50. zapadła decyzja o wybudowaniu w tym miejscu tajnych zakładów chemicznych. Oficjalnie produkowano tutaj pralki i rozrzutniki obornika, ale część zakładu o kryptonimie W6 zajmowała się zupełnie czymś innym. Teren ten był otoczony drutem kolczastym, a wstęp tutaj miały wyłącznie osoby posiadające specjalną przepustkę. Zakład prawdopodobnie produkował materiały wybuchowe i technikę wojskową. Do czasów obecnych, poza potężnym biurowcem, w którego podziemiach mieści się schron, niestety nie zachowało się wiele innych pozostałości po tym tajemniczym miejscu. Z Sokółki wracamy znów pod granicę
w okolice przejścia z Kuźnicą. Tutaj też jest kilka wiosek, które są położone przy samym murze. Droga główna, asfaltowa nawet, o dziwo, też wiedzie w okolicach muru, ale tu akurat patroli żadnych nie widać. No, ten mur ciągnie się setkami kilometrów wzdłuż naszej wschodniej granicy i też w niektórych miejscach można zauważyć takie małe dźwiczki, służące do tego, aby można było przejść na drugą stronę, chociaż raczej nikt od nas tam nie przechodzi, ale zawracani są migranci. Z tych, których się tutaj wyłapie i są w dobrej kondycji fizycznej, odsyła się z powrotem na Białoruś, tam skąd przyszli. Mało brakowało, a wsie, które mijaliśmy przed chwilą, leżałyby dziś w granicach Białorusi. Granica polsko-sowiecka, która została wytyczona przez aliantów w Jałcie, obowiązywała od 14 lipca 1944 roku i przebiegała dokładnie tędy. Dzisiaj do granicy z Białorusią z tego miejsca jest około 600 metrów. Na szczęście w 1948 roku dokonano małej korekty granic w gminie Kuźnica, dzięki czemu kilka wiosek wróciło, jak to mówią sami mieszkańcy, z sowieckiej niewoli do Polski. Niestety 19 miejscowości z parafii Kuźnica zostało do dziś po stronie białoruskiej. Po 4 latach przynależności do ZSRR w tym miejscu 16 maja 1948 roku, w Dzień Zielonych Świątek, spotkała się procesja świeżo wyzwolonych z sowieckiej niewoli mieszkańców z miejscowym proboszczem i razem przemaszerowali procesją do Kuźnicy. Dojeżdżamy do przejścia granicznego w Kuźnicy. Ta droga zawsze była zastawiona tirami i osobówkami oczekującymi na przekroczenie granicy, a dziś, jak widzicie, jest tutaj totalna pustka. To w tym miejscu rozegrała się ta słynna bitwa z inżynierami, którzy próbowali siłowo sforsować granicę. No dziś to wszystko świeci pustkami. Widać, że trwa tutaj również budowa trasy S3, która prowadzi do przejścia granicznego, do terminalu. Budowa już jest na ukończeniu, z tym, że ta droga będzie totalnie pusta. Jadąc przez Podlasie, co jakiś czas natkniemy się na pozostałości wiatraków. W tych rejonach możemy spotkać ich dwa główne typy: wiatrak typu koźlak oraz wiatrak holender. Jeden z wiatraków holenderskich w całkiem niezłym stanie stoi przy wjeździe do Dąbrowy Białostockiej. Tego typu wiatraki przybyły tutaj wraz z osadnikami holenderskimi. Nazywani oni byli w tych rejonach olendrami, a ich zadaniem było osuszanie podmokłych terenów Podlasia. Przybyli oni w te rejony w XVI wieku i wraz z technologią melioracji przywieźli również swoje wiatraki. Wiatraki służyły najczęściej do mielenia zboża, ale nie tylko. Napędzały one też często różnego rodzaju maszyny rolnicze, tłoczarnie, tokarnie. Po II wojnie światowej jednak te wiatraki z powodu braku konserwacji popadły w ruinę. Kojarzyły się też źle miejscowej ludności, gdyż Holender kojarzył się z Niemcem, stąd nikt się do nich nie przyznawał i nie chciał ich remontować. Ale zachowało się jeszcze kilka tego typu obiektów w całkiem niezłym stanie, które można byłoby z powodzeniem uruchomić. No i okazało się, że trwa tutaj obława. Jesteśmy aktualnie w Puszczy Augustowskiej. Co 50 metrów wzdłuż tej drogi stoi żołnierz. Oni są schowani tutaj w krzakach, oczywiście też nagrywać ich nie można. Jeździ mnóstwo samochodów wojskowych. Też tam próbowałem coś nagrać na parkingu, powiedzieć o śniadaniu, ale przyszli z bronią do auta, kazali pokasować materiały. Paranoja, jakby to był Związek Radziecki. Dziś na śniadanie jemy jajecznicę z kurkami zebranymi w lasach Puszczy Białowieskiej. I akurat w dość ciekawym towarzystwie, bo jest jakaś obława na inżynierów, że w dzisiejszych czasach, nie wiem czego oni tu się tak boją, robią swoją robotę, łapią tych inżynierów i to wszystko. Tak to powinno wyglądać. A znajdujemy się w tej chwili sporo, bo jakieś, myślę, że dalej niż 5 km od granicy przebiega ta droga, ale w prawą stronę nie ma zupełnie nic, tylko bagna i lasy. Prawdopodobnie ktoś dzisiaj się rano przedostał na tą stronę. Chyba widziałem inżyniera.
Nie udało mi się odnaleźć inżyniera w krzakach, za to znalazłem kanię. I super, będzie akurat dzisiaj na obiad jak znalazł. A tak wczoraj nawet mówiłem, że po tych rydzach i kurkach przydałaby się dziś kania na obiad i proszę, mamy. W miejscowości Rudawka na Podlasiu jest chyba jedyne, było w zasadzie, bo już jest nieczynne, rzeczne przejście graniczne pomiędzy Polską a Białorusią. W czasach jeszcze do słynnej zarazy można było sobie przepłynąć kajakiem z Polski na Białoruś i popłynąć kanałem augustowskim do rzeki Niemen, a dalej, jeżeli dalibyśmy radę, to nawet pod prąd do samego Grodna. Niestety przejście jest nieczynne teraz z wiadomych względów, skoro pozamykali drogowe, tym bardziej nie otworzą kajakowego. Spójrzcie tylko na to miejsce, to jest chyba unikalne w skali Europy, a może nawet i świata. Tu już jest pas drogi granicznej, za ten płot wchodzić nie możemy. Tam mamy śluzę Kurzawka, po prawej stronie jest Polska, a po lewej już powiewa flaga Białorusi. Można było sobie tutaj wpłynąć kajakiem do śluzy, tam odbywała się odprawa graniczna i płynęliśmy sobie dalej, tutaj przez chyba kilometr około kanał stanowi granicę polsko-białoruską. Po prawej stronie jest Polska, po lewej Białoruś i tam gdzieś za niecały kilometr skręca w lewo i już płynie całkowicie po stronie białoruskiej. Po stronie białoruskiej są jeszcze 4 śluzy na tym kanale, a następnie wpływa on do rzeki Niemen. No szkoda, że coś takiego dzisiaj jest nieużywane, bo była to naprawdę atrakcja turystyczna niesamowita w skali chyba całej Europy. Przyciągało to turystów, no a dziś z uwagi na to, co się dzieje, jak widzicie, wszystko świeci pustkami. Do 2019 roku w tym miejscu odbywały się jeszcze nawet zorganizowane wieloosobowe spływy kajakowe w gablocie przed przejściem. Mamy nawet archiwalne zdjęcia. Sama ta śluza powstała w 1829 roku. Nie minęło 5 minut, a przyjechał patrol Straży Granicznej. Oczywiście legitymowanie, po co, na co i tak dalej, bardzo mili. Odjechali i za minutę przyjechał kolejny patrol. I nie wierzyli, że już wcześniej ktoś ich ubiegł, więc sprawdzali, czy na pewno byliśmy legitymowani. Nawet jeżeli się nie podejdzie tutaj za blisko, to i tak widzą. No wszystko jest okamerowane, zresztą tutaj dookoła nie będę wam tego pokazywał, ale strażnicy też powiedzieli, że tutaj działało przejście pieszo-rowerowe do 2019 roku i można było sobie przejechać tędy rowerem, czy przejść na piechotę. Wytyczono wzdłuż kanału augustowskiego szlak rowerowy do Grodna i można było sobie zrobić naprawdę piękną wycieczkę. No szkoda, że nie mogę wam tego pokazać. Mam nadzieję, że kiedyś to wróci. Infrastruktura jest, jak widać, bardzo zadbana i tylko czeka, aby to otworzyć, ale najprawdopodobniej prędko to nie nastąpi. I to było jedyne w swoim rodzaju przejście wodno-rowerowo-piesze. Akurat tutaj teraz nie możemy podejść do samego kanału, żeby zobaczyć tą śluzę z bliska, ale jeżeli pojedziemy w górę kanału, tak mamy tych śluzk jeszcze 10. Kanał augustowski jest unikatowym zabytkiem inżynierii wodnej na skalę całej Europy. Dzięki niemu możemy przynajmniej w teorii dopłynąć z Wisły do Niemna. Niestety tylko w teorii, gdyż chyba nie całość tej drogi wodnej jest w dzisiejszych czasach drożna, no i przede wszystkim nie możemy przekroczyć granicy polsko-białoruskiej. Kanał augustowski powstawał w latach 1824-1839 z inicjatywy Królestwa Polskiego. Pamiętajmy, że jednak był to wtedy zabór rosyjski. Pomysłodawcą przekopu był minister skarbu Franciszek Ksawery Drucki-Lubecki. Kanał ma długość 101 km i budowano go tylko 5 lat. Porównajmy sobie to z przekopem Mierzei Wiślanej, który ma tylko kilkaset metrów długości, a budowano go podobną ilość czasu. Pod uwagę weźmy jeszcze rozwój technologii, gdyż ten kanał był budowany za pomocą ludzkich mięśni, łopat i prymitywnych narzędzi, a dziś mamy zaawansowaną technikę. Kanał składa się z 18 śluz, z czego 14 jest w Polsce, a 4 znajdują się na terenie obecnej Białorusi. Płynąc tym kanałem pokonujemy różnicę poziomów wynoszącą aż 54 metry. Przy budowie kanału pracowało kilka tysięcy robotników, a pracę prowadzono na naprawdę trudnym terenie. Tu wszędzie są lasy, bagna, ogólnie Puszcza Augustowska. Kanał miał służyć do spławu drewna, zboża i innych towarów, ale jego znaczenie handlowe zmalało po wybudowaniu w drugiej połowie XIX wieku w tych rejonach kolei.
a w ostatnich latach kanał służy wyłącznie celom rekreacyjnym. Można sobie popływać na nim kajakami. Na uwagę zasługuje śluza w Pniewie, która jako jedyna jest podwójna i tutaj przepływając przez nią będziemy musieli 2 razy zmieniać poziom wody. Jednak jeśli chcemy sobie przepłynąć tym kanałem chociażby kajakiem, to nie jest to darmowa atrakcja, gdyż musimy za każdą z tych śluz uiścić opłatę. Nie wiem, czy one są takie same, czy różne, ale na śluzie w Pniewie mamy cennik. Za przepłynięcie tędy kajakiem zapłacimy 12 zł. Zaś jeżeli będziemy płynąć statkiem, 45. Jeżeli więc będziecie na Podlasiu, nie zapomnijcie koniecznie odwiedzić kanału Augustowskiego i zobaczyć chociaż jedną z tych śluz, a jeżeli macie troszkę więcej czasu, polecam przepłynąć się tędy kajakiem. W tych terenach toczyło się mnóstwo różnych walk. Jest tutaj wiele miejsc pamięci, pomników, które upamiętniają różne potyczki, mordy dokonane też na polskiej ludności, polskich żołnierzach. Tereny Puszczy Augustowskiej dziś są słabo zaludnione i poza kanałem augustowskim nie ma tutaj zbytnio atrakcji, które przyciągnęłyby turystów, ale w lasach jest mnóstwo tego typu miejsc pamięci, pomników poświęconych żołnierzom, powstańcom z różnych epok, tak jak ten pomnik, poświęcony polskim żołnierzom, którzy zostali zamordowani 24 września 1939 roku przez Sowietów, którzy wkroczyli już tego dnia na te tereny. Wycofujące się wojska polskie z Grodna, które padło 2 dni wcześniej, zostały zaskoczone przez grupę pancerną majora Czuwakina. Ci czołgiści dokonali 2 dni wcześniej morderstwa generała Olszyny Wilczyńskiego. Tym razem napotkali na 6 wycofujących się żołnierzy. Jeden z czołgistów postanowił ich rozjechać. 3 żołnierzom udało się przeżyć, zostali tylko ranni, a 3 czołg rozjechał na miazgę. Mieszkańcy Płaskiej przywieźli ich w tajemnicy wieczorem do wsi, jako że nie było tutaj cmentarza. Tak pochowano ich na wzgórzu w bezimiennym grobie. W krzakach totalnie zarośnięta mogiła, do której nie prowadzi nawet żadna tabliczka wskazująca na miejsce pamięci, które tutaj się znajduje. Pod drewnianym kościołem w Gibach mamy kilka miejsc upamiętnienia. Obok słupka granicznego z 1939 roku mieści się kamień z tablicą, która jest pamiątką po mordzie polskich żołnierzy Korpusu Ochrony Pogranicza dokonanego przez Sowietów we wrześniu 1939 roku oraz kamień upamiętniający zamordowanie przez żandarmerię niemiecką kilku członków miejscowej społeczności, jak i również kolejnego mordu w lipcu 1944 roku dokonanego przez żołnierzy ukraińskich, którzy współpracowali wtedy z Niemcami. W miejscowości Giby mieści się pamiątkowe miejsce upamiętnienia ofiar obławy augustowskiej. Nie jest to cmentarz, gdyż osoby, które wtedy zaginęły, nie zostały odnalezione po dziś dzień. Podejrzewa się, że w wyniku tzw. obławy augustowskiej mogło ponieść śmierć nawet 2000 obywateli polskich, a ich ciała najprawdopodobniej zakopano gdzieś na terenie dzisiejszej Białorusi. Obława augustowska była to szeroko zakrojona akcja przeprowadzona przez siły Armii Czerwonej we współpracy z Polskim Urzędem Bezpieczeństwa, Milicją Obywatelską i radzieckim wywiadem wojskowym Smiersz. Jednostki sowieckie 12 lipca 1945 roku otoczyły szczelnym kordonem Puszczę Augustowską i okoliczne wsie. Aresztowano tysiące osób podejrzanych o związki z polskim podziemiem, sympatie antykomunistyczne czy jakąkolwiek działalność partyzancką. Aresztowani byli brutalnie przesłuchiwani i często torturowani. Większość z nich została wywieziona w nieznanym kierunku, a ich los do dziś pozostaje niewyjaśniony. Ofiara obławy to głównie młodzi ludzie, w tym członkowie AK, ale również cywile, którzy nie mieli nic wspólnego z żadnym polskim podziemiem. Wśród zaginionych są zarówno kobiety, jak i mężczyźni, jednak władze PRL milczały na temat obławy. Był to temat tabu, o którym nie można było mówić. Dopiero po 1989 roku rozpoczęto badania nad tą sprawą, a ostatnio została rozsławiona przez Krzysztofa Stanowskiego podczas debaty prezydenckiej, kiedy to wytknął prowadzącej jej ojca, który był jednym z dowódców biorących udział w tej obławie. Na symbolicznej mogile znajdują się nazwiska osób, które zaginęły. Ich los pozostaje nieznany, aczkolwiek raczej jest pewny.
zostali zamordowani przez Sowietów gdzieś w okolicznych lasach, być może po dzisiejszej stronie Białorusi lub litewskiej. Szacuje się, że podczas tej obławy mogło zginąć nawet do 2000 Polaków. Jednak są to tylko ofiary po stronie polskiej, bo jednocześnie operacja była prowadzona również na terenie dzisiejszej Litwy i Białorusi. Te tereny należały w tamtym czasie do Związku Radzieckiego, więc mogli sobie tam robić, co im się podobało. I o ile na terenie Polski czy Litwy dziś podnosi się głos w tej sprawie, tak na Białorusi raczej nie mamy się co spodziewać jakiejkolwiek woli chociażby wyjaśnienia tego, co się stało, ani próby odnalezienia ofiar. Chcieliśmy jechać na trójstyk granic Polski, Litwy i Białorusi, który położony jest w Lasach Augustowskich. Niestety Straż Graniczna nie zgodziła się na to. Twierdzą, że tam się nie da dojść, bo wszystko jest zagrodzone i w ogóle są tutaj jacyś bardzo rozjuszeni wszyscy w tym rejonie placówki płaskiej. Nawet kiedy latałem dronem nad kanałem augustowskim, podjechało wojsko i sprawdzali, co ja tam nagrywam. Także ruszyliśmy do Sejn. Jesteśmy już na odcinku granicy polsko-litewskiej. Sejny są takim pierwszym większym miastem powiatowym. Niedaleko stąd jest przejście graniczne. No, miasto samo w sobie nie jest zbyt ciekawe i powalające, ale rozejrzymy się tutaj przez chwilę. Sejny leżały kiedyś w Wielkim Księstwie Litewskim. Tutaj ścierały się różne kultury. No, po dziś dzień jest tutaj też obecna mniejszość litewska. To już jest takie pogranicze kultury polskiej, litewskiej. Z zabytków Sejn można wyróżnić Białą Synagogę z XVIII wieku. Same Sejny nie posiadają jakiegoś takiego rynku, więc to wszystko, co warte jest zobaczenia, skupione jest wzdłuż głównej ulicy na przestrzeni kilkuset metrów. W synagodze dziś urządzona jest sala koncertowa, można tutaj wybrać się na jakieś koncerty. Zdecydowanie najbardziej okazałym i najciekawszym chyba budynkiem w mieście jest Bazylika Najświętszej Marii Panny. Wchodzi ona w skład kompleksu klasztornego dominikanów z XVII wieku. I ten budynek góruje tutaj nad okolicą, widać go chyba z każdego miejsca w miasteczku. W bazylice kryje się unikatowa figura gotycka z początku XV wieku. Jest to Matka Boża Sejnieńska. Widać, że pielgrzymi zostawiają tutaj liczne dary podzięce za łaski, jakich doznali od Matki Boskiej Sejneńskiej. I jest nawet szabla. Ktoś tutaj podarował piękną oficerską szablę. Figura wykonana jest z drewna i co ciekawe, można ją otworzyć, a w środku skrywa się Jezus ukrzyżowany i malunek 12 apostołów. Jak zajrzymy przez okienko z boku bazyliki, tak w piwnicach dostrzeżemy trumnę. W dawnym pałacu biskupim mieści się dziś Muzeum Kresów Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Można zgłębić tutaj historię dawnej Unii Polsko-Litewskiej, ewentualnie spróbować w Sejnach litewskiej kuchni. Mieści się tu również konsulat litewski. Sejny są najmniejszym miastem powiatowym w Polsce z liczbą niespełna 5000 mieszkańców. I ta miejscowość nadal się wyludnia. W XIX wieku ponad 70% mieszkańców Sejn stanowili Żydzi. To miasto było od zawsze na pograniczu kultury polskiej, litewskiej, białoruskiej i niemieckiej, bo tutaj niedaleko zaczynały się już Prusy Wschodnie. Obecnie największą mniejszością narodową są tutaj oczywiście Litwini, którzy stanowią około 8% mieszkańców. W 1919 roku w Sejnach doszło do powstania. Polacy walczyli przez 4 dni z Litwinami o pozostanie tego miasta w granicach Polski. Wydarzenie to upamiętnia dziś pomnik stojący w centrum miasta. I gdyby nie to powstanie, być może dziś Sejny leżałyby w granicach Litwy. Niedaleko pierwszego przejścia polsko-litewskiego w Ogrodnikach znajduje się dwór Czesława Miłosza. Mała wioseczka Krasnogródy, położona bardzo malowniczo na takich pagórkach nad jeziorem Hołny. Jest też wspaniałym miejscem wypoczynku, w okolicy jest mnóstwo agroturystyk, jakichś hotelików, a sam dworek, pomimo że jest oryginalny, należał do matki żony Czesława Miłosza,
Tak, w środku niestety nie zachowało się oryginalne wyposażenie. Nie ma tutaj nawet muzeum. Dworek należy dziś do jakiejś fundacji, która uczyniła z niego miejsce pracy twórczej. Odbywają się tutaj różne warsztaty. Jako że Czesław Miłosz zmarł dość niedawno, wiemy, że bywał często w tym dworze. No i ogólnie w takim miejscu to chyba sam napisałbym jakiś poemat, gdybym został tutaj na dłużej. Skoro dotarliśmy już do przygranicznych litewskich terenów, czas więc sprawdzić, czy przywrócono kontrolę na granicy polsko-litewskiej. Przyjeżdżamy więc na chwilę przez przejście drogowe w Ogrodnikach i o ile na wjeździe do Litwy nikt nas nie zatrzymuje, tak już przy powrocie wszystkie auta są pobieżnie kontrolowane przez polskie służby, które szukają nielegalnych inżynierów. Sama zaś infrastruktura przejścia granicznego jest nieużywana i opuszczona. Z granicy udajemy się w kierunku Suwałk, mijając po drodze jezioro Wigry, z pięknie położonym na półwyspie pokamedulskim klasztorem. Kiedyś mieszkali tutaj pustelnicy, którzy założyli m.in. miasto Suwałki, a dziś jest to największa atrakcja sakralna Suwalszczyzny. Wraz z rozbiorem Polski w 1800 roku jednak władze pruskie skonfiskowały cały majątek, a zakonnicy zostali zmuszeni do opuszczenia tego miejsca i przenieśli się do podwarszawskich Bielan. W czasie ostatniej wojny mieścił się tutaj szpital i więzienie dla jeńców wojennych, a dziś klasztor przyciąga tłumy turystów z całej Europy. Przez Wigierski Park Narodowy udajemy się do Suwałk. To miasto znane jest jako polski biegun zimna, gdyż średnia roczna temperatura oscyluje tutaj w okolicach 6-7 stopni. Ale w tym miasteczku zachowała się też najlepiej w całej Polsce XIX-wieczna oryginalna zabudowa, co widać na każdym kroku. Jest to mieszanka takiej architektury polsko-litewsko-rosyjskiej, nawet z wpływami niemieckimi czy żydowskimi, bo mieszanka tych narodów od wieków stanowiła wspólną kulturę tego miasta. W Suwałkach urodziła się również Maria Konopnicka, a w jej domu rodzinnym mieści się dziś muzeum jej poświęcone, zaś przed domem możemy usiąść na ławeczce z pomnikiem Marii Konopnickiej. Przez środek miasta przepływa Czarna Hańcza. Nad rzeczką ulokowano bulwary, ścieżki spacerowe, rowerowe, place zabaw. Ogólnie jest tutaj co robić. Można też skorzystać z plaży miejskiej, gdyż przy rzece utworzono potężny zalew z piękną wyspą, molem spacerowym oraz plażą ze złocistym piaskiem. Nie trzeba więc ruszać na odległe jeziora. Centrum miasta zajmuje piękny zielony park. Zamiast betonowego rynku mamy tutaj las w środku miasta. Na ulicy Chłodnej mieści się miejski deptak. To tutaj toczy się życie rozrywkowo-kulturalne miasta. Wieczorami w weekendy są jakieś koncerty, a tak ogólnie każdego dnia tygodnia możemy tutaj napić się zimnego piwa, zjeść lody czy kebaba u lokalnego inżyniera. Od 2008 roku w Suwałkach odbywa się też słynny na całą Polskę festiwal bluesowy, który przyciąga najlepsze kapele z tego gatunku. Suwałki mają też betonowy rynek, nazywa się on Placem Marii Konopnickiej. Na Placu Konopnickiej oprócz posągu naszej wieszczki mamy ławkę, która recytuje jej najsłynniejsze teksty po wciśnięciu przycisku. Po całym mieście możemy też spotkać małe posągi krasnoludków z bajki konopnickiej o sierotce Marysi i krasnoludkach. Król krasnoludków Brzystek stoi u stóp pomnika Marii Konopnickiej, a resztę musimy poszukać gdzieś po miejskich uliczkach. Widać też, że w mieście sporo się dzieje, jest mnóstwo różnych festiwali. No jestem, powiem, pozytywnie zaskoczony. Samo to miasto jest inne niż wszystkie pozostałe w Polsce. Naprawdę tutaj można się poczuć jak w innym kraju. Jest inna architektura, nawet ludzie ubierają się nieco inaczej. Ma to swój taki niezwykły klimat. Warto z pewnością odwiedzić Suwałki, a nawet zostać tutaj na noc, bo będzie tutaj co robić oprócz spacerowania po tym zabytkowym mieście. Można oddać się błogiemu relaksowi, chociażby nad Czarną Hańczą. Jako
że w Suwałkach jest zbyt tłoczno, na nocleg dziś wybieramy Puńsk. Położony pod granicą polsko-litewską, to miasteczko nazywane jest Małą Litwą. Ponoć obecnie mieszka tutaj ponad 70% Litwinów, a język litewski jest powszechnie używany na ulicach. Już sama nazwa miejscowości, kiedy do niej wjeżdżamy, jest napisana w dwóch językach, polskim i litewskim. W mieście również wiele szyldów oraz ogłoszeń jest dwujęzycznych. Możemy tu zasmakować litewskiej kuchni i zapoznać się z litewską kulturą, gdyż działa tutaj dom litewski. Nad miastem góruje neogotycki kościół Najświętszej Marii Panny z 1887 roku. I jest to już trzecia świątynia w tym miejscu, gdyż dwie poprzednie spłonęły. Kościół jest naprawdę olbrzymi i jak wejdziemy tylko do środka, tak uderza nas potworny chłód. Chyba taki już chłód typowo suwalski. I co ciekawe, ten kościół ma nieco inny wystrój. Jest to wystrój litewski. Akurat trafiliśmy na jakieś święto, bo jest przystrojony różnego rodzaju ziołami, jakąś zieleniną stój. I jeśli chodzi o sztandary używane do procesji, tak wszelkie napisy na nich są w języku litewskim. W kościele znajdziemy też mnóstwo tablic poświęconych litewskim księżom oraz zasłużonym dla parafii osobom. Warto też zwrócić uwagę na kolumny kościelne, które są malowane w tradycyjne litewskie wzory, tak zwane krajki. Przy samym wjeździe do Puńska mamy mały skansen litewski. W zasadzie jest to jedna zagroda. Można ją zwiedzać z przewodnikiem, kosztuje to 20 zł. Wiele napisów w mieście jest dwujęzycznych, nawet na lokalnej tablicy ogłoszeń plakaty są w dwóch wersjach, po polsku i po litewsku. W lokalnych sklepach, nawet tych sieciowych, możemy kupić litewskie produkty. I co ciekawe, ekspedientki rozmawiają zarówno po polsku, jak i po litewsku. Z Puńska jest tylko kilka kilometrów do granicy polsko-litewskiej. Jedziemy teraz na chwilę na drugą stronę, tutaj jest checkpoint. Są sprawdzane tylko auta, które wjeżdżają do Polski. Do Litwy możemy sobie wjechać bez problemu. Słupki na granicy polsko-litewskiej są wspólne. Na betonowym słupku jest taka metalowa blaszana nakładka i po jednej stronie mamy emblemat litewski, a po drugiej polski. Idąc od strony Polski widzimy słupek litewski, zaś jeżeli inżynier nadchodzi z Litwy, tak widzi polską stronę słupka. Teoretycznie mamy Schengen, ale w praktyce to Schengen już chyba nie istnieje, przynajmniej na tej granicy. I pomimo, że Litwa jest niby jedynym tutaj odcinkiem na naszej wschodniej granicy Polski, gdzie moglibyśmy sobie swobodnie przechodzić na drugą stronę, mógłbym Wam pokazać to, co jest tam, ale okazało się, że nie. Przyjechaliśmy na sam szczyt jeziora Wiżajny. Tutaj jest granica z Litwą. Chcieliśmy zobaczyć pewien punkt, gdzie ona tak się załamuje pod kątem 90 stopni i ku naszemu zdumieniu w krzakach siedzi wojsko. Czyli nasza granica z Litwą jest pilnowana nie tylko na przejściach granicznych, bo jak wiadomo, wielu inżynierów dociera do nas z Litwy, tam się dostają z Białorusi, a następnie są przewożeni przez kurierów najczęściej do Polski i dalej na zachód. Jako że są teraz kontrole na przejściach granicznych wszystkich, tak jakiekolwiek punkty, gdzie można byłoby się przeprawić też przez tak zwaną zieloną granicę, też są obsadzone przez Straż Graniczną, przez wojsko. No i wszystkie jakieś drogi wyjazdowe z tego rejonu granicznego widać, że też stoi ta Straż Graniczna, kontrolują samochody albo się przyglądają i wyrywkowo je do kontroli łapią. Strefa Schengen to istnieje już chyba tylko tak na papierze. Aczkolwiek nie wiem, czy gdybyśmy przyszli z Litwy przez las tu, to nie spotkałoby się to z jakimiś problemami, gdyż media podają ostatnio statystyki, że złapano na przykład iluś tam inżynierów, którzy przekroczyli granicę z Litwą w miejscu do tego nieprzeznaczonym, czyli na przykład w takim lesie. Czasy mamy jakie mamy i oby to wróciło do normy, żeby można było sobie normalnie, swobodnie pójść w krzaki za potrzebą, bez strachu, że wyjdzie z nich jakiś żołnierz albo że będzie nas nagrywała kamera umieszczona na drzewie.
ostatnią miejscowością w województwie podlaskim są Wiżajny. Ta dziś spora wieś, niegdyś miasto, zachowała jeszcze resztki rynku, układ miejski ulic. No i ogólnie najbardziej okazałym budynkiem oczywiście jest kościół. Obok bardzo ciekawa stara drewniana plebania. Same Wiżajny leżą nad jeziorem o dokładnie tej samej nazwie. Wiżajny słyną przede wszystkim z serów. W okolicznych gospodarstwach można kupić wytwarzane na świeżo przez rolników sery, a na miejscowym rynku widać przygotowania do dożynek. Oczywiście gwiazdami są zespoły disco polo pochodzące z Podlasia. W parku miejskim mieści się pomnik poświęcony Józefowi Piłsudskiego, postawiony tutaj przez 24 Baon Korpusu Ochrony Pogranicza w 1930 roku. W drugą stronę niedaleko była granica z Prusami Wschodnimi, stąd Korpus Ochrony Pogranicza stacjonował w tych rejonach. Przy rynku mamy też trochę starych zdjęć, ale ogólnie miejscowość bardzo senna. Pomimo ciekawego położenia jakoś nie widać tutaj tłumów turystów. Posterunek Wiżajny. W tym budynku chyba mieścił się posterunek Korpusu Ochrony Pogranicza. Dzisiaj pewnie w rękach prywatnych. Niestety nie ma tu żadnego opisu. Nad jeziorem cisza, spokój. Nie ma żywego ducha, a jest sobota. Ciekawe. I nie ma tu zupełnie nikogo. Wiżajny to wioska na końcu Polski, ale dość chyba ciekawe miejsce na urlop z dala od zgiełku i tłumu turystów. Gdybym miał wybierać, to zdecydowanie wolałbym takie miejsce niż zatłoczone mazurskie jeziora. W Wiżajnach zakupiliśmy lokalne sery. Kilogram kosztuje 38 zł. Można je kupić u wielu rolników, którzy produkują je z lokalnego mleka. Tutaj wszędzie pasą się po polach krowy. No i do wyboru mamy kilka smaków. Typowy śmietankowy, z czosnkiem niedźwiedzim, z czarnuszką, z pomidorami, ziołami itd. Dziś na obiad owoce lasu, czyli kania. Można rzec wegetariański kotlet schabowy. I oczywiście ryż oraz warzywa po indyjsku. Przy jeziorze Wiżajny kultura polska zaczyna już ścierać się z niemiecką. Możemy natrafić tu na przykład na polsko-niemiecki cmentarz ewangelicki. Działał on do 1944 roku, czyli do momentu, kiedy przeszła tędy Armia Czerwona. Większość Niemców uciekło. Ci, którzy zostali, byli wysiedleni po II wojnie światowej i zostały po nich tylko cmentarze oraz liczne budowle. Tutaj już na krzyżach są napisy niemieckie. I będziemy już wjeżdżać na teren Prus Wschodnich za niedługo, więc teren niemiecki. I tych śladów niemieckich będzie coraz więcej, więc przygotujcie się na to. No, te cmentarze wyglądają jak wyglądają, bo nikt się nimi oczywiście nie zajmował. Stąd też nie dziwcie się, że polskie cmentarze na ziemiach, gdzie nie ma już Polaków, są w podobnym stanie. Ten filmowy odcinek kończymy w Wiżajnach, skąd do trójstyku granic Polski, Litwy i Rosji jest zaledwie tylko kilka kilometrów. Tradycyjnie zapraszam już do obejrzenia kolejnego odcinka, w którym przejedziemy dalej wzdłuż granicy z rosyjskim obwodem kaliningradzkim. Krajobraz już nieco się zmieni, gdyż wkroczymy na tereny dawnych Prus Wschodnich, co widać na każdym kroku po architekturze i pozostawionej po Niemcach infrastrukturze. Pojedziemy też na chwilę za granicę litewską, aby pokazać Wam dwa bardzo ciekawe miejsca, do których nie ma dostępu od strony polskiej. To będzie kolejna podróż pełna różnych przygód. Ale o wszystkim dowiecie się w kolejnej części. Do zobaczenia. Cześć!